Umiarsuaq nunaqarfinnut pajuttaataasoq Royal Arctic Linemik pigineqartoq tassalu Minik Arctica. Ullumikkut malinnaavigissavarput taannalu arfineq-pingasunik inuttaqarpoq nunaqarfinnullu nioqqutissanik assigisaanillu pajuttuisarpoq containerit atorlugit. Ullaaq mannalu maani Minik Arcticami igasuusoq aammalu saqisuusoq tassalu Naja Louise Egede taanna sulerisarnersoq aammalu massakkut sumiinnersoq alakkalaariartigu. Maaqqa maanippoq, illuaqa aajuna. Hello. Ajunngilaq. Ulapaarpoq. Ja. Naja, ulluinnarni sulerisarpit maani soorlu illavimmi angallatissinni soorlu ullaakkut suliartoraangat suna suliaqqaartarpiuk? Ullaakkorsiut piareersartarpakka. Taavami ullup ingerlanerani soorlu ullaakkorsiut piareerukkit aamma suliassaqartarsimassavat assigiinngitsunik, sulerisarpit taava? Torersaasisarpunga. Ineqqat alakkarlugit asaallunga. Taava ullup ingerlanerani aamma makkua inuttaasut nerisariaqartarsimassapput. Qanoq taanna isumagisarpiuk? Taava qulit aqqaneq qeqqaninngaanniit ullut eqqisiutai aallartittarpakka. Taava ataatsit qeqqata tungaanut nerisarput. Taamaattoq torersaaseriarlunga kaagiliortarpunga pingasunut. Taava soorlu aamma umiarsuaq angingaatsiarpoq. Taava arlaannik taquasaveqarpisi? Ja. Qamaniippoq. Taakkumi soorlu taqussat aamma illit nammineq isumagisarpigit soorlu pisiniarnissat assigiinngitsut nunamiinnissinni arlaatigut? Tamakku aamma isumagisarpigit? Ja. Nuummi tamarmik isumagisarpagut. Taamami ulloq taamatut ulapereeraangat qanoq naasarpa soorlu eqqarsaatigigakku uani unnukkorsiutissat allallu? Suliaq kannikilliartortarpoq. Arfineq-marlunut tamaat piareertarpara. Taava tassa innarsinnaanngortarpoq? Ja. Qujan. Illit. Naja Louise, massakkut sulerissaagut? Ullut eqqisiut aallartissavagut. Arlaannik ikiorsinnaavakkit? Ja. Sumik? Peberfrugtit taggorsinnaavakkit. Ilaana. Inuit arfineq-pingasut maani imaattoqarput, sulisuupput. Taava soorlu assersuutigalugu ulloqeqqassagunik qanoq nerisat annertutigisut, imaluunniit nerisassiat qanoq annertutigisut atortarpigit taamatut ulloqeqqasiortinniaraangat? Tamatigut amerlanaarnerusarpakka nalugakku sorliinerissaneraat. Imaappoq assigiinngitsunik sanaaqartarput. Ja. Oqaannarsinnaavunga nillertuunerusarput. Taava kissartoqalaaginnartarput ulloqeqqani. Taava massakkut kissartoq suussava? Æggekage. Æggekage. Pissanganaq. Sinneqarsimagaat aamma atorluartarpatit aqagumut imaluunniit arlaatigut? Ja. Soorlu massakkut ukua qallersuutit assigiinngitsut ippassaq atorsimasatit atoqqissavigit? Ja, anaami qallersuut tamaasa, ullaat tamaasa taarsertarpakka. Ullaat aggorlugit. Soorlu orraasugut. Imaalingajappoq. Tassa usingiartoqarmat massakkut kraanit kivitsigaangat angallat uilaartarneq nulialaarluniluunniit. Kisianni misilippoq. Amilissi misilipporsi. Qanoq ilisarpit, massakkut imaattussavakkit imaluunniit? Ja. Meget let, det er bare. Yes. Sapinngilara. Fortæller den bare godt. Tassa massakkut imaattut manniit allallu piareerput. Taava suna tullinnguuppa? Kaagiliussuugut. Illit kaagiliussaatit. Naa. Ja. Eqqaaviit tjekkertarpakka. Qipiit aaqqittarpakka viisillu tjekkerlugit. Tassa suna tamaat piareertarpat inuttat massiinnarsinnaanngortillugit. Innarsinnaanngortillugillu. Ja. Nammineq makittarnikkut isumagisarpaat. Taava viisi aamma tjekkertarpaa qanoq innersoq. Allarutillu. Yes. Qanoq iluaq, soorlu qanoq pinerpoq? Qanoq innarsinnaallugu? Suukaavinnaavilluta taakku imaattortarpaa. Tassa maani aquttarfimmi Minik Arcticap aquttarfiani Naalaga qeqartiguara tassa umiarsuarmi taamatut ingerlaarnermi umiarsuup naalagaata suut akisussaaffigivai? Aamma akisussaaffikka amerlasoorujussuupput naalagaalluni maani. Angallapput qallunaat naak affalasoqariarami ima inatsisit ulikkaavipput imaattoq, soorlu inuit suliffii qanoq sivisuumik sulisartut uanga akisussaaffigivakka sinilluarsimanersut, usiit, suna tamaat usiit, tamarmik, soorlu Nuumminngaanniit Qeqertarsuatsiaaninngaanniit, asoorsimanngitsut ajunngitsumik asoornatik apuussasut. Taava soorunami maskiineri tamarmik ingerlalluartut, soorunami ikiortissaqarpunga kisianni uanga akisussaaffigivakka taakku tamarmik. Inuit arfineq-pingasuupput. Taava tamarmik sulisarpugut soorunami taava ajutoornermut, personskade inunnik ajutoornermut imaluunniit usiit, imaluunniit angallap, imaluunniit nunami arlaannik, uanga aamma akisussaaffigivakka tamarmik. So. Ilinniarneq eqqarsaatigalugu imaattoq umiarsuarmi naalaganngorniarneq. Suut ilinniakkat aqqusaarnikuuigit? Ukioq ataaseq angalaarpunga, aspirantitut. Taava ukiut pingasut atuarpunga Navigationskolemi Qallunaat Nunaanni. Taava tassa aquttut naammassivunga 98-imi. Taava Royal Arctic Linemi aquttut angalaalerpunga. Taavalu 2014-imi naalaanngorlugu. Kisianni soorunami naalagatut angalaartaqattaarnikuullunga sivikitsuaqqamik. Kisianni naalaanngorlunga 14-imi. Tassa imaappoq ilisimasat tunngavigalugit misilittakkallu taakkua anguneqarsinnaapput soorlu umiarsuup naalagaatut suliniaraanni. Suu, tassa ima angalaarusukkuit taavalu sulerusukkuit nunatsinni arlaannik angalaarlutik nuannersorujussuarmik Royal Arctic Linemi angallatai nutaajuk nutaavissui nuannersorujuk taakku piumassuseqaruit taakkununnga piumassuseqaruit tassuunga piumassuseqaruit taava tassa atuariartorlutik Royal Arctic Linemi ilinniartunngorsinnaavutit soorunami uattut aamma naalaanngorsinnaavutit. Suu. Taamatut umiartortuunerp nalaanni aamma soorunalimi misilittakkanik assigiinngitsunik nalaataqartarsimassaatit. Pikkunartumik nalaasimasannik arlaannik eqqaamasaqarpit? Ukiut 25-nngulivippakka Royal Arctic Linemi ukiut 2018-imi ukiut 25-nngortissavakka. Taava nuannarinerpaasakka marluupput. Pajuttaammi ukiut marluk angalaarnikuuara Uummannap Upernavik nunaqarfii tikillugit nuannersorujorujussuuvoq. Pajuttaammiuna nuannersorujussuuvoq angallat. Taavalu soorunami aamma 2013-imi Antarktisiliarama nuannersorujorujussuuvoq aamma pingviinit taakku takullugit soorlu nuannersorujussuuvoq. Misilittakkat aamma eqqarsaatigalugit soorlu imaq nalunngilarput qanoq manissuinnaaneq ajortoq. Arlaatigut anorersuartumik una aanarulortumik misigisaqarnikuusimassaat pinngitsoornak. Suu, tassa Royal Arctic Linemi Atlantikkoorluta naamik ukiakkut sila ajuitsuaannangajaavittarpugut naamik aalasoorujussuusarpugut ingasattumik. Ilaannikkut malillioraangatta malii 25 meter tungaanut portuttusiisaqarput taakku naamik ingasattorujussuarmik. Malissuit eqqaartarami containerimik mikisuaranngortillugit naamik sequmiivillugit containerit. Takusarput. Qanormi taamatut malissioraangassi navianartorsiortutut misigisarpit imaluunniit qanoq eqqarsartarpit? Royal Arctic Linemi angallatai tamarmik Atlantikkoortillutik sananikuupput. Tamarmik naamik naviananngillat, soorunami sukkassusaa taavalu pissuserput angallammik suliunnaartarpugut tassami asuli suna tamaat paariinnarlugu sissuerluta, imminut sissuerluta pisarpugut. Kisianni naviananngilaq taamatut naamik. Umiartortuuniaraanni piumasaqaatit suuppat? Tassa massakkut apeqqutaalaarpoq qanoq sutut angalaarniarlutit, taava soorlu skibsassistentinngorusukkuvit taava toqqaannartumik folkeskoleminngaanniit angalaartalersinnaavutit ima ubefarenitut, taava umiarnermut ilinniarfik kursuseriarlutit qaammatit arfinillit taava ubefaren skibsassistentitut angalaarsinnaavutit. Taava soorlu aquttunngorusukkuit taava pinngitsoornani GU-rteriaqassaatit. GU-rnikuunngikkuit kursusertussaavutit qaammatit pingasut, kisianni Royal Arctic Line pineruai GU-rnikut. Suu, taava tassanngaanniit ilinniartissavaat angalaartillutit taava naammassissaat aquttutut. Suu. Una umiarsuaq nutaajuvoq Minik Arctica. Qanoq ippa angallatigalugu? Minik Arctica tassa nutaavissuuvoq, sitsimi matuersaat pivakka Polenimi. Nuannersorujorujussuuvoq ima angallat, suna tamaat nutaavissuuvoq soorunami Taavalu imaattoq, qarasaasiai tamarmik nutaavissuullutik, computerersuaqarput angisoorujussuarmik taava anooraluarluni, sarfaqaraluarluni, talingatiusaasallugu uninngatissinnaavaangallat. Taava ima pitunnata usilersorsinnaavugut, usingiaasinnaavugut, tuliivinnata ima amerlanerit tulittarfii nunaqarfinni imaqarpiannginnami, itissusaa naammannginnami una angallamik. Kisianni taava imaattoq, taanna pissutigalugu aamma amerlanerusuni usissaqarsinnaallutalu aamma containerini toqqaannartunik tigusinnaavugut nunaqarfinni usilluta. Umiarsuarmi aamma pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ilagaat tassalu usingiarnermi, tulalernermi, pituttornermi aammalu assigiinngitsunik suliassanik umiarsuup qaavaniittunik soorlu sorpassuarnik suliaqarsinnaasut tassalu matrosinik taasarpaat aammalu umiarsuarmi inuttaq aammalu befarende skibsassistentitut qallunaatut taaneqartartoq. Taannalu André Silassen immaqa alakkartersinnaavoq siuaniittoq. Aluu. Aluu. Ajunngilaq. Taanna. Akornusilaarpakkit. André, taamatut umiarsuup qaavani suliassat assigiinngitsut suliarisarpasi. Ullaakkut suliartoraangassi imaluunniit vagteqarfissat aallartikkaangat qanoq aallartittarpisi? Tassa paarlaattarpugut 6 timikkaarlugit. Ullormut 6 timer marloriarlugu. Tassa 6 timer freeriarlusi 6 timer sulillusi? Aap, ulloq unnuarlu aap. Suliassat ilissi soorlu taamatut umiarsuup inuttaatut suut isumagisassarivisigit? Immaqa oqarluaannarna tamaasa ila. Assigiinngitsunik ullormut ullormut. Tulanniarnermi suut illit akisussaaffigisarpigit? Tassa tamatta pituttuaqataasarpugut. Aqut siuaniittarput taava uanga aquaniinnerusarpunga. Apeqqutaalluni aamma silaqqaninnersoq. Taamatut qanoq umiarsuup qaavani sulisuussagaanni qanoq ilinniakkatigut sukkut, qanoq ilinniarsimavit? Tassa siullermik kioskeriarpunga 99-imi. Taava ilinniartunngorpunga Atlantic-skibini siullermik. Taava tassa suli angalavunga. Taamatut umiartortuunermi pikkunartumik arlaatigut misigisaqarnikuuvit? Assut naamik ingasanngilaq tassami. Naamik. Qujanartumik naamik. André, aamma oqarputit kioskeriarnikuullutit. Taanna qanoq pilersimava? 99-imi qinnuteqarpunga kammalaatima siunnersuarmi kioskeri. Misilillugu qinnuteqarpunga tigutillungalu. Suut misigisassaapput taamatut kioskeriarneq? Tassa misigisassaapput, qanoq umiartornermut tunngasunut ilikkarneqarpoq. Taamatut kioskerimik ikileraavit qanoq ippa? Tassa siullermik pissangalaarpunga, kisimi kalaalertaasoralugu kisianni arfiniliuvunga. Nuanneqaaq. Imarpiit suut tikissimavisigit taamani tassani kioskeriarsi? Kioskeriarluta, imaattumik angalavugut Skandinavia tamangajaat taava Skotlandimut Shetlandsøernik tamakku aqqusaarput. Nuanneqaaq. Imaattoq umiartoqqaanera merianngusarnikuuit? Ja, tassa taamaappoq, soorunami niaqorluttarpugut ilaanni aalakatassimagaangatta soorlu qasinarsoq. Massakkut qanoq ippa? Ilaanni taamaattarpugut suli. Suliassat taamatut, soorlu Georgstavimi ikileravit, meeqqat atuarfianinngaanniit Georgstaderpit imaluunniit arlaannik ilinniaqqaarpit? Ja, tassa, Paamiuni Søfartskoleerpunga taava dumperiarama asiliinik misilillugu qinnuteqarama tassa Georgstadimut iluatsippara. Georgstadeq sumut iluaqutaava? Tassa namminermut aamma ilikkarsaataavoq aamma. Nuanneqaaq. André, taamatut soorlu suna unammillernarsinnaasarpa umiartortuulluni? Immaqa silarluttarnerani taanna taasinnaasavara. Silarlukkaangat susoqartarpa? Aalavikkaangatta tassa sulisinnaaneq ajorpugut aalavallaarnera sikkerhed pinneralugu. Massakkut suna suliarigit? Una biileri, qerrukkaangatta ikkukkuminaatsisarnermut plastikkasinni. Taava pituffililaasakka aamma arlaat. Tassa suliassaaq suliarivakka arlaat. Ajunngilluinnarpoq. Sulilluarna. Qujanarsuaq. Massakkut lastianiippugut. Nalinginnaasumik lastimik suliassasi suugajuppat? Tassa container imaattorparput, nunaqarfinni assigiinngitsuni. Ajornanngikkaanni container nunamut inigisarparput kranimut. Taava nunaqarfimmi nammineq imaattorpaat. Qanoq soorlu aamma nutaajulluinnarsuara nunaqarfinni taamatut containerinik niussisarneq. Qanoq immaqa ilikkariartorneqalersimassaaq massakkut ilikkajasarmata inuit? Tassa taamaappassuk, tassa sukkatsinnikuunera malinnalaarpoq. Siullermik arriittarnermut. Aallarteqqaarasi immaqa siullermik eqarilaarsimassavaat? Tassa eqarpasippaat siullermik, tassa sungiukkiartorpasippaat. Qanormi ilissi aamma umiarsuaq nutaajuvoq taavalu suliassat assigiinngitsut soorunami immaqa sungiusimassanik allaanerulaartarsimassapput ilai? Tassa taamaappungatsiarpoq, aap. Tassa suliassat assigineq apeqqutaalluni suna suliarinerit. Truckit takusinnaavakka maani, sumut atortarpasiuk taakku? Tassa taakku truck atortarparput, container imaarniaraangatsigit, rampileriarlugit tassa imaajartarparput nammineq imaajassagaangatsigit. Tassa atorpiarneq ajorparput. André, tassa aamma perlaaneq allunaasanik tassa aamma taanna piginnaasaqarfiusarpoq. Taanna nammineq ilikkarnikuuiuk? Naamik tassa, Atuarluta tamakku ilinniakkatsinniilaapput. Assassorujoornerit assigiinngitsut tamakku allunaasuunerit tiguseriarlutik immaqa ilinniartittarpaasi. Ja, tassa suliasseqartarpugut sapaatip akunnera tamaasa tamakku tungaatigut. Ilinniarfinni tassa. Atorluartaqaarput maani. Tamaani. Ilikkarusutaaq. Qanoq iliorama ilikkarsinnaava? Tassa atuakkanik aamma atuakkanik marsortariaannarput tamakku aamma. Ilikkarinnaateqaat ilaa kisianni. Tassa nujaqannginnami perlaasassaqannginnami taava allunaasanik perlaasinnaavoq. Tassa immaqa perlaasinnaagaluarput. Kaffi mammaqaaq. Kaffi, kaffi seqiisi. De står og blinker med lygten over på den anden kaj. Nej, det mente jeg jo heller ikke. Tassa massakkut tulannialerputit. Taamatut tulannialeraanni suut eqqumaffissaappat? Angallap sukkassusaa taavalu anori sarfaq. Ja. Taakku pinerup. Tulanniaffissanik. Angallat oqimaangaatsiarpoq taava kigaareersimanissaq pingaarsimassaaq pinngitsoorani. Suu, soorunami piartorujussuuvoq. Motoria tassami anginngippallaariarmat soorlu ima utimoorsooraluaruma ingerlaannaq uninnaviannginnami soorunami eqqarsaatigilaartariaqassaaq taamaammat taama. Angallat una talitsinniarlugu qanoq piumanarpa? Piumanalaarpoq kisianni qarasaasiaqarnermullu atortorissaaruteqarnermut sanimut ima trøsterikkut atorsinnaavakka taavalu sarpiit sukkasoorujussuullunilu ima naamik ajunngitsorujussuuvoq. Ikiussavara. Uanga imaattut qajuusat saperakkit. Ingerlaannaq anillattaarama qajuusanik imaattut. Saa, suli. Hvid mel. Kaffi piareersartarpara tassa. Taava qassinik imaattulertarpiuk kaffilioraangamik, tangilertarpiuk? Tangisuugami. Februar imaasigaluartoq, tassa maannakkut malunnarsereerpoq seqineq oqquartani ajugaasalereersoq. Uppernaarpalaarpoq assut. Aamma kaffilertoqarsinnaavoq taamaalilluni.